I don bring another gist. I just dey waka like pupu yeke for social media. Now I come see this gist, as make I drop am for una. If you know say you never subscribe for this channel, make you run keke go subscribe. Make you like this my video, make you make your comment below the comment section. Hit that coco bell. Okay, so that each time I upload the video, you will be the first to be notified. See you in my next video. Love you all and bye. So my people, oh, Nigeria, Nigeria country. Ah, Nigerian police, una useless plus pass useless. What kind yeye question this policeman dey ask this poor girl? This girl wey be say una no even know the trauma wey she don go through life. She carry belle, she's pregnant, come dey do olosho job. Na clear eye she dey enjoy am? No. Na the situation wey dey the Nigeria country when politician don loot, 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 don turn Nigerian citizen to nothing, into poverty and hardship. Na make am she go into this. I'm not in support of what she do. She sef na lazy person. How you go carry belle dey go dey do work for road, go dey do olosho, go dey do hookup? Then from there now you come turn to criminal gangster. Wey be say you and this group of men, una come dey carry people for motor, dey thief people things, which is wrong. But wetin cause am na bad governance for our country, Nigeria. Then the one wey come dey vex me pass, this policeman, eh, you are not professional at all. This cannot happen in Western world. In Western world, dem go do am in, no confidentiality. This yeye policeman, see as e dey laugh, see as e dey answer here. You are not professional at all. You are an illiterate policeman. See the way e just dey question the girl. Dey question her like say this man is like a farmer, a whole police, a whole Nigerian police. You come put am for social media. Very, very disgraceful. This policeman need to be sacked. This man need to be sacked straight away. He come dey tell the girl say, "Yes, go on. People go see you for London, for America." Really, American people, when dem dey watch this one, dem go dey laugh Nigerian people. Dem go dey laugh Nigerian police. Even this man now, you come go America, go UK, say, "Oh, I was once a policeman in Nigeria. Make dem employ you." Nobody will take you in a Western world as a policeman. They won't employ you. For this thing wey you don do so, they will not employ you. If na abroad, if na America, na UK, you do their citizen like this, eh? That day you dey lost your job and you go to jail. Which kind rubbish, nonsense, nonsense policeman be this one? What kind of a nonsense policeman is this? Make una help me find this policeman. Tinubu need to see this man, or commissioner of police need to see this man and sack him. This is not professional at all. Really? Nigeria country, you are a joke. Nigerian police, you people are a joke. See as you just dey talk anyhow. Just dey talk anyhow. Mind your mind, mind your words, Mr. Policeman. Useless set of people, nonsense. The systems and the strategies you use to do your business of one chance. Put the mic for mouth. All the world wan see you for US, for London. Everybody wan see you. You are popular. Your name first. My name is Rita. Rita what? Rita Geoffrey. How old are you? 25 years, sir. 25. Which state are you from? Plateau State. Plateau State. Yes, sir. Where are you living? Karimo. Karimo, in Abuja. Yes, sir. When did you get to Abuja here? I'm 2 years now, sir. 2 years. Yes, sir. Who brought you to Abuja? What brought you to Abuja? I come with my sister. We come for work. You come for work? Yes, sir. So where you come dey work? Na house help. House help dey work? Yes. So how you come start this business of one chance? As I go the house help, the money they used to pay me, the money is 10,000, and I couldn't have money to send for village and take care of myself. That's how I meet one lady wey introduce me to the shifting chair work. Shifting chair work. You can see the concept. I'm sure researchers, you are going to carry out some research work on this. So well, if I want to do your PhD, it's a good topic. Shifting chair work. Okay, go ahead, continue. So it's from there, when we go, we sit at the back. Then the other lady will sit at the front. Then when the other lady, the victim enter, they will confuse am, collect her Confuse am. phone. Yes. How do you confuse them? They will tell her to shift one chair for under. Then when she start, she will shift it. Then they will say, "Let me help you hold your bag." Then the other person that were together will hold the bag. The victim enter, they will confuse am, collect her Confuse am. phone. Yes. How do you confuse them? They will tell her to shift one chair. Must you bring this to social media, Mr. Policeman? Must you bring this to social media? She will shift it. Then How many UK, America police people you don see wey dey interview their citizen like this? That were together will hold the bag. That is the only strategy you use. No method again to do one chance. Any other method? Then I come follow one person, Sonny. Look at the poor lady. The girl live in village, come find work for Abuja. They dey pay am 10,000 naira. 10,000 naira na money. Which method you use? Eh? And she's pregnant. He come dey do this kind of job. No help from government. If na America, UK, as this woman pregnant, the government, they will give her house and they go dey give her money. They go dey help am until born pikin. They go assist her. But in Nigeria, we don't have that such opportunity. We don't have such opportunity in Nigeria country, a whole oil country called Nigeria. With all the money wey dey Nigeria, na politician dey loot am. Give me to go and withdraw money and come and give them. So how many of these you don do? You? I just follow them three times, sir. Three times. Then I stopped it. But I was told somebody died one time with you. I don't know that one, sir. Somebody died in that operation, one of your own operations. She did not die for my front. I no see anybody. But somebody died. You hear say somebody don die. Yes, I heard. But no be for your hand. No, sir. But na do operation for am before he die. I don't know whether the lady died. Na your oga know. I don't know, sir. You no know. Yeah, no, sir. But you hear say somebody don die. Yes, sir. Okay. When they arrested me, na I hear say person. Na here you hear. Yes, okay. Sir. You don born pikin? Yes, sir. How many? One, and I get belle. You get belle now? Yes, sir. Headline: Pregnant woman arrested for shifting chair one chance. Sir, but I stop the work. You know? Yes, sir. Daily Trust. Useless policeman, he dey laugh. I've stopped it. He dey laugh over professional matter when he go handle professionally and confidentiality. Nothing, sir. You carry the girl out for social media, you dey video everything on social media now. Highest 5,000. No Nigeria for America that will do this. Yes. Imagine the woman get belle, dey do one chance, dey do hookup. Na the situation of the country. Na bad governance in Nigeria, wey be say Nigerian politicians and government, they no care for their citizen. If dem dey create job as politician wey dey America, US, Canada, they create job opportunity for their citizens, all this rubbish no go dey happen. And she's pregnant. She was doing house help before with 10,000 naira they pay am a month. Now he come enter one chance. From there, he come enter bad gang their hand where they take dey kpai people, dey collect people money and they hijack people. No, which is, I'm not in support of what she did, but it's the situation of the country. The politicians are even worse than this lady. Even the policeman that is questioning her on social media, that they talk, American people go see you, UK people go see you. The police are worse than this woman as well. The police are robbers in Nigeria. The police are just harassing innocent citizens in Nigeria, collecting money, doing roadblock. The Nigerian police are worse than this lady that this useless police officer put on social media. They mock her. This is disgusting. This policeman need to be sacked and put to jail. Period. And this lady, she need a help. She's pregnant. She need help from the government of Nigeria country. She need a help.